Azul fell-awen, azul fell-akent. Yella wi llan neɣ ulac? Aql-i ṣerɛeɣ, aql-i am uzumbi. J'espère ur ken-yuɣ wara irkelli. Usiɣ-d ad wen-d-ḥkuɣ les aventures-inu. Mazal ur sɛiɣ ara tadwilt tura, umbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣer tedwilt. Ma d-akiɣ bien ṣeḥṣḥeɣ. Nekka. Ay, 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 ay. Ḥkiɣ-awen-d yumayna ɣef tkeṛṛust-iw, ɣef wamek i xedmen i wakken ay tt-rẓen. Bɣan ay xedmen am Dda Lmulud. Ma ad ruḥeɣ ad snehreɣ, ad d-afeɣ iman-iw di lɛalya. Nekka. Eh ben, ṭumubil-iw cḥal ayagi deg mi terreẓ, ufiɣ-d wi yi-tt-ixedmen. Le mécanicien i yi-ixedmen ṭumubil-iw, yewwi-yi-tt-id, neǧǧa-tt di berra. Cḥal ayagi deg ugaṛaǧ, yiwen ur yeẓri ma lliɣ neɣ ulac-iyi. Akka. Iḍelli, yewwi-yi-tt-id, isers-itt-id di berra, teggari di berra. Nekkini ur tt-snehreɣ, ur qrib, ur ɛla ḥal. Ugadeɣ, teẓram, ar tura ugadeɣ ad tt-snehreɣ. Lweswas, lɣaleb. Umbeɛd, leɛca xedmeɣ live. Xedmeɣ srid. Leɛca deg yiḍ. Cḥal ssaɛa? Ɣef 2 n ṣṣbeḥ n tmurt. Wid i iɛawzen-iyi di leɛca, mmektan-d tiqdimin. Wwiɣ-asen-d Radio Numidya ɣer Facebook. Ufiɣ-d tifrat, nniɣ-as puisque la radio teɣleq, aya. Celɛeɣ-d nekkini ad sinyalin tizlatin, ad sinyalin ayen i sen-yehwan. L'essentiel, ad xedmeɣ programme-inu. Qqimeɣ, xedmeɣ tadwilt-iw, kfiɣ. Kecm-d Zinu, nečč imensi. Mbeɛd, ssawleɣ-as i yemma. Neqqim ad nettqeṣṣir. Kecmeɣ ɣer texxamt-iw akken ad ṭṭseɣ. Qqimeɣ, heddreɣ deg usul akked yemma. Xedmeɣ-d akkagi uridu. Si ṭṭaq, walaɣ ṭumubil. Yiwet ṭumubil zdat uxxam-iw. Les phares ceɛlen, teqqim. Ɣelqeɣ-d aridu-inu, uɣaleɣ qqimeɣ ad ttqeṣṣireɣ. Nniɣ-as balak d alebɛaḍ. Uber Eats neɣ yiwen i d-yurdrin lḥaǧa si lǧiran, yewwi-yas-tt-id. Bṣaḥ ma ad d-yas Uber neɣ DoorDash neɣ Grubhub neɣ ur ẓriɣ ara, ad iruḥ ad yestasyuni zdat uxxam-nni i d-yekmundin, mačči zdat uxxam-iw nekkini. Ɣelqeɣ ṭṭaq-iw, uɣaleɣ. Qqimeɣ ad ttqeṣṣireɣ d yemma, heddreɣ, heddreɣ, heddreɣ. Rakruciɣ, bonne nuit, bonne nuit. Nniɣ-as rǧut ihi. Ɛawdeɣ, ruḥeɣ bac akkenni ad ṭṭseɣ. Ccɣel tasumta-inu tḥuza ridu. Yelli-d akkagini, walaɣ ṭumubil-nni mazal-itt. Taftilt tecɛel, kullec tecɛel, mesyu yeqqim deg ṭumubil-is ad yettraǧu. Dinna ugadeɣ. Ketbeɣ-as i Zinu. Ad s-tinim tagi d tamehbult, tezdeɣ d mmi-s, bṣaḥ tekteb-as. Nekkini yakk les communications-inu par écrit, avec tout le monde, y compris arraw-iw. Xaṭer les écrits restent. Tidak kan i sɛiɣ d les preuves. Ketbeɣ-as i Zinu, iwala kan le message yuzzel-d. Yenna-d: "Qu'est-ce qui se passe?" Nniɣ-as: "Muqel." Nwala si ṭṭaq n texxamt-iw. Mbeɛd nɛedda-d ar da, nniɣ-as: "Est-ce que ar ɣur-k i d-usan d imdukal-ik?" Yenna-d: "Ala." Nniɣ-as: "Yella d acu tkmandiḍ i yimensi?" Yenna-d: "Ala." Nniɣ-as: "Acu ixeddem wagi dagi?" Umbeɛd ruḥeɣ-d, ceɛleɣ taftilt ukulwar, taftilt tkuzint, taftilt salle à manger. Qqimeɣ, umbeɛd Zinu ibedd-as-d dihinna deg kulwar, yesmuqul ar berra, nekkini carrément jebdeɣ-d aridu n ṭṭaq-agi-nni, qqimeɣ ad tt-waliɣ. Et en plus, ṣewwreɣ-t-id. Dommage, d ṭṭlam, ffɣent-d kan lflash-nni n teftilin, mbeɛd ad awen-tt-id-ceggɛeɣ. Flou, mais teffeɣ-d quand même. Juste, iwala-yaɣ-d. Zinu ibedd-as-d dihin, nekk beddeɣ-as-d dagini si ṭṭaq. Xelliɣ-as-d aridu, ḍalleɣ-as akkagi, yerwel. Anwa ara d-yasen ad iyi-ɛass pendant waḥed 30 minutes, tiftilin n ṭumubil ceɛlent, netta din. Ugadeɣ ad ṭṭseɣ. Ssawleɣ i la police. Nniɣ-asen d acu yeḍran. Nnan-iyi-d, xas tessawleḍ-aɣ-d mi yella dagini, le temps d naweḍ ad yaweḍ. Nnan-iyi-d, are you safe now? Nniɣ-asen, pour le moment, ça va, atan il est parti. Mais ma yella walaɣ yella d acu yellan, umbeɛd ad awen-d-ɛiwdeɣ. Parce que sɛiɣ des antécédents, sɛiɣ des menaces, des menaces sur Facebook, des menaces sur YouTube, par écrit et par live. Voix audio, sonore. Ur ẓriɣ ara, yella yiwen ur t-ssineɣ, ur d-yessin, yezdeɣ dagi deg Marikan, imenas-iyi nekkini d Ḥamid Aksil. Ḥamid Aksil. Tessnem Ḥamid Aksil, chanteur. Netta d nekk di la même vidéo, deg le même live. Jemɛeɣ-t. J'ai fait un enregistrement. Wwiɣ-t i la FBI. Nnan-iyi-d ulac d acu ara m-nexdem parce que c'est juste une vidéo n YouTube, ur neẓri ara wi tt-ilan. Ça se peut wagini i m-d-yennan akka, atan di l'Australie, yenna-yi-d aql-i di Marikan, juste bac kem-yessexleɛ. Bon, bref. Deg wass-nni, la vidéo-nni, j'ai pas eu de menaces di YouTube, ḥaca deg Facebook, u l'affaire-nni n Hawaï, tecfam-as. C'est pour ça i ruḥeɣ ɣer la Floride. Widak ur neẓri ara ayɣer i rewleɣ deg uxxam-iw. Rewleɣ à cause de ça, parce que j'ai reçu aṭas les menaces. Mbeɛd, acuɣer i d-uɣaleɣ ɣer Ohio? Axaṭer sliɣ belli aɣyul-nni n Hawaï atan di la Floride. Iruḥ ɣer Florida. D acu ara yexdem din, ur ẓriɣ ara. Donc, uɣaleɣ-d ar dagi. Ihi, tura ddunit-iw yakk ad tt-sɛeddiɣ nekkini fugitive. Lliɣ di Lezzayer kul 3 wagguren ad ruḥeɣ ad kruɣ anda nniḍen. Mi lliɣ en Algérie, jamais qqimeɣ deg yiwen umkan. Tessnem yakk taḥkayt-iw. Kul mi ara ẓren anda lliɣ, ad ruḥeɣ. Ḥaca deg la radio que j'étais safe. J'étais en sécurité daxel la radio. Gganeɣ dinna. Ok. Rewleɣ-d ar Marikan, nniɣ-as c'est bon, ulac d acu ay yaɣen. Apparemment, mazal-iten ad d-awren. Donc, j'ai fait un rapport, leɛca, à la police, nniɣ-asen voilà, voilà. Nnan-iyi-d la prochaine fois, juste ad twaliḍ quelque chose de suspicious, siwel-aɣ-d, siwel ar 911, yeah, parce que sɛiɣ numéro 911, sɛiɣ numéro la police, non emergency. Xaṭer iruḥ, lukan dagi i yella, siwleɣ 911 direct. Puisque ulac-it, sawleɣ 614 number. Mbeɛd, nnan-iyi-d, do you think you're safe? Est-ce que yella d acu m-iruḥen? Est-ce que kan? Nniɣ-as non, ulac, ulac d acu yeḍran. Nnan-iyi-d donc, la prochaine fois, juste ad twaliḍ yiwen dagi zdat uxxam-im, siwel-d. Teḍra-yi une fois, xedmeɣ-awen-d live ɣef 4 n ṣṣbeḥ, tecfam-d neɣ ala? Une fois à 4 heures du matin i d-ẓedmen. Ṭumubil n Kami, nufa-tt-id tella, telli plutôt. Xedmeɣ-awen-d live, il y avait même le shérif, il y avait deux patrouilles n la police i d-yusan ass-nni. Widak i yessnen, i yettabaɛen, ils ont vu, ils ont assisté live. Walan akk d acu i yeḍran. Anwa i yebɣan ad iyi-iḍur, ur ẓriɣ ara. Acuɣer? Ur ẓriɣ ara. Mais je sais une chose, je suis en danger dagi. Ilaq-iyi ad beddleɣ kullec, ilaq-iyi ad ruḥeɣ. Zinu iɛeggeḍ fell-i leɛca, yenna-yi-d a Fuṭim. Nniɣ-as amek? Yenna-yi-d kemm i yessersen ṛṛadyu-inem di l'internet, l'adresse-nneɣ medden akk sɛan-tt. Lukan d web radio, am akken i d-teqqarem. Lukan d rien du tout. Ur srusuyeɣ ara business address din. Srusuyeɣ ara les informations. Puisque la radio-inu, c'est une radio réelle. Am les radios, am tḥuna, am les bureaux, am les entreprises. L'adresse-ines attan deg l'annuaire public. N'importe qui ad yaru Radio Numidya, ad t-id-ssiwḍen s axxam. Donc, tura ilaq ad ruḥeɣ ad waliɣ amek i ilaq ad xedmeɣ, ilaq ad beddleɣ axxam au plus vite. Tagi d tamezwarut. Tis snat, ula mi ara tteffɣeɣ tura, ilaq-iyi les garde-corps. Hata. Bɣiɣ kan ad ẓreɣ pourquoi. Ah, pourquoi? Non, c'est pas facile à trouver le suspense, parce qu'il a pris un détective privé. Détective privé, mačči baṭel i ileḥḥu. Ula d wigi yettmenasin, je n'ai pas leur adresse physique. Dagi bac apulisi ad iruḥ ad yawi yiwen, ilaq-as ad yesɛu l'adresse-ines. Iwakken ad iruḥ ad t-id-yerfed. Donc, hata, c'est pour ça ur ṭṭiseɣ ara, c'est pour ça teqreḥ-iyi tayet-iw. Yefka-yi-d Zinu wagi, nniɣ-as acu ad s-xedmeɣ, ad t-ṣerɛeɣ yes neɣ d acu. Voilà. Xedmeɣ cwiṭ n lmasaj leɛca. Bac akken ad ṭṭseɣ. Ah, ça fait du bien. Allez, nniɣ-as a Zinu xdem-iyi lmasaj, yefka-yi-d wagini. Voilà. Alors, hatan d acu i d-yeḍran, c'est pour ça ur ṭṭiseɣ ara bien. Tura i d-kkreɣ, d'habitude lweqt-agi aql-i ttheggayeɣ tadwilt i wakken ad iliɣ live, mais tura mazal ur bedduɣ ara, ad yi-tefkem ciṭuḥ lweqt ad sweɣ lqahwa-inu. Qqareɣ-d nekk ur ttesseɣ ara lqahwa normal, si zik, jamais swiɣ lqahwa am nekk am medden. Deg tmurt ttesseɣ ccikula, ttesseɣ lqahwa s la menthe. Teswam lqahwa s la menthe déjà neɣ leɛmer? Dagi ttesseɣ tigini. Tettwalimt-id lbendeq. Ttesseɣ la vanille, ttesseɣ tagi. Tagi, yiwet la capsule, tesɛa 11 les grammes. Donc, widak i d-iqqaren xdem régime, xdem régime. Ur xeddmeɣ ara régime, atah. Le régime, un diabétique, ilaq-as gar 45 lakk 65 grammes par repas n les carbs. Donc, wagini, xedmeɣ-t-id deg waman, atah. Twalimt, atah. Voilà. On dirait d lqahwa, mačči d lqahwa. Donc, tagi tesɛa 11 grammes, xedmet-iyi-d leḥsab yid-i. Tagi tesɛa 5 grammes. Wagi daɣenni, xaṭer yettaru, kullec yura, kullec yettaru di tebwaḍin-nneɣ nekni. Uqbel ad teččeḍ kra, ad s-txedmeḍ leḥsabat-is. D'accord? Ce qui fait, nekk lqahwa-inu ṣṣbeḥ, ha-tt-a, i widak ur neẓri ara, ha-tt-an d acu ttesseɣ. Ha. Toast, French toast, cream cheese, sin. Des fois setteɣ sin, des fois setteɣ un et demi, ça dépend. Ça se peut tura ur ten-setteɣ ara yakk axaṭer xedmeɣ-d live, donc rwiɣ. Tkupiɣ nekk les lives, tkupiɣ l'appétit. Ay, ay, ay. Donc, tagini, wagi d afermaj, crème, isem-is les fraises, strawberry. Aɣrum, love, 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 love. Tayri, tayri partout, Sonia. Sonia, anda teddam ad tafem tayri ɣur-s. Wagi wheat, whole wheat, tsemma d irden, d aɣrum n yirden. Ata, mačči d acebḥan-nni. Donc, wagi ur yesɛi ara aṭas n sskeṛ, wagi ur yesɛi ara aṭas n sskeṛ. Taḍḥa swa lqahwa-inu. Ad ikkes usraɛ-agi, ad ikkes uqraḥ uqerruy-iw, ad tekkes tergagit-agi, axaṭer mazal ttergigiɣ, mazal-iyi ttergigiɣ. Dɣa, ur ẓriɣ ara d acu ara xedmeɣ. Ton régime sera live 24 sur 24. SBSB, ur ẓriɣ ara, tettaseḍ-d kan tikkelt i useggas, tettḍiliḍ am aggur n lɛid. J'espère d lxir i kem-yeṭṭfen. J'espère ur tedɛiḍ ara tidak. Le régime, mačči ḥaca le régime ara serseɣ live H24. Srusuyeɣ-d kullec, kullec. C'est pas beurre de cacao wagini. Wagi beurre de fraise. Donc, d acu ad d-iniɣ, ttuɣ. Tesɛerqeḍ-iyi-tent, twalaḍ, thedreḍ-iyi-d ɣef régime, iruḥ acu bɣiɣ ad d-iniɣ. Voilà. Acuɣer i wen-d-serseɣ lqahwa-yagi-inu? Mecken ad d-tasem ad teswem lqahwa yid-i. Tagi d yiwet i d-yennan, tenna-d: Sonia, ḥemmleɣ-kem. Une fois nruḥ akkagi jmiɛ, neffeɣ, nruḥ ad nečč, nruḥ ad nḥewwes, nruḥ, tusa-d d tajdiṭ dagi ar Marikan, ar Ohio. Mbeɛd teqqim i tesmuqul. Nniɣ-as: d acu tettwaliḍ akkagi? Tenna-yi: teẓriḍ, mi ara nḥemmel yiwen, nḥemmel ad nwali amek i isett, amek i itess, amek ara yerfed taferciṭ, amek ara yerfed lqahwa-ines, afenǧal, d acu i yettlusu, amek i yettɣimi. Nniɣ-as: ayɣer? Tenna-yi-d akka, bac ad nili am netta. Je ne sais pas, ur ẓriɣ ara ma yella ayagi d ayen yellan, d ayen txeddmem neɣ ala. Qqimeɣ ad ttaḍseɣ, mbeɛd mmektaɣ-d iman-iw. Mi lliɣ meẓẓiyeɣ, nekk ḥemmleɣ Karima, tacennayt Karima. Ttsellim fell-as aṭas ayagini. Ulac lexbar-is, dɣa lliɣ am nettat. Kra n wayen ara tels, ad ruḥeɣ ad xiḍeɣ am nettat. Kra n wayen ara texdem, ad ruḥeɣ ad xedmeɣ am nettat. Ben, mmektaɣ-d mi d iyi-d-tenna, tenna-yi-d ma nḥemmel yiwen, nḥemmel ad nẓer d acu i ixeddem. U tella yiwet nniḍen daɣenni, ula mi ara xeddmeɣ ccɣel, xeddmeɣ-as la cam ay d-tettwali. Xaṭer tebɣa ad tẓer amek i ttɛiciɣ, amek xeddmeɣ, amek. Je trouve ça normal. La modestie, la simplicité, on partage tout avec widak i nḥemmel. Mais llan medden nniḍen ttwalin-tt c'est une prétention, c'est une arrogance, neɣ it's showing off, yettusemma ḥemmleɣ ad d-sekneɣ iman-iw, neɣ ad zuxxeɣ, neɣ zuxxuɣ ara. Xedmeɣ-d la dernière fois quesadilla, nniɣ-awen-d voilà, tigi ad tent-txedmem di tmacint Panini. Les commentaires, nessen Panini, mačči kemm ad ɣ-d-inin d acu Panini, nesɛa Panini. Ẓriɣ tesɛam Panini. Ẓriɣ tesɛam, ẓriɣ kullec yella di tmurt. Yiwet tenna-yi-d, nesɛa la vaisselle, axir d tinna, aɣ-d-skanay-d la vaisselle-im. Mais c'est quoi cette mentalité? Lɛeqliya-yagi-ni, d acu ara trebḥem mi ara d-txedmem des commentaires am wigi? La vaisselle-inu, oui, uɣeɣ-tt-id 2000 et quelques dollars. Kecmet ar l'internet, attah, attah. Ha-ten-id ifenǧalen-iw. Ruḥet walit service complet, acḥal yeswa. I widak i d-yennan belli ttasen-d si l'étranger ad awin la vaisselle si tmurt. Teẓriḍ pourquoi i d-ttawin la vaisselle si tmurt? Neɣ ur teẓrim ara? Ttasen-d, ttawin-t-id di tmurt, axaṭer di tmurt teswa 2 duru. Teswa 10000. Terxes. Dagini ɣlayet. Ils peuvent pas se permettre. Dagi, ur zmiren ara ad aɣen un service complet. Neɣ un service Allah Allah. China, isem-is China. China, ça ne veut pas dire la Chine. La vraie porcelaine. La qualité. Tagi, xeddmen-as publicité de QVC. La vaisselle-iw nekkini. Ur d-usiɣ ara i wakken ad zuxxeɣ, ur d-usiɣ kan ad zuxxeɣ, lukan ad ḥeddeɣ ayen nniḍen. Mačči d les papillons d yizan ara wen-d-awiɣ nekkini. Ok? Donc, wid yellan di tmurt, di Marikan, ttṣubbun ar tmurt, ttɛebbin-d tibalizin-nsent s la vaisselle, parce que la vaisselle di tmurt terxes. Wamag nekkini, am d-serseɣ service i sɛiɣ mi lliɣ di tmurt, imawlan-im ur t-sɛin ara. Mi lliɣ di tmurt, mi ddiɣ d tislit. Coucou Nadia. Talust-iw i t-id-yuɣen. Talust-iw, Nadia tuɣ-iyi-d tiḍebsiyin, la soupière et tout ce qui s'ensuit. Karim, alus-iw, yuɣ-d daɣenni ifenǧalen, et cetera, et cetera. Un service complet. Ǧǧiɣ-t di tmurt, de toute façon. Asmi d-usiɣ ar Marikan, ufiɣ-t yettnuzu di Macy's. Service-inu yettnuzu deg Macy's. Les années 90, 99, 2000. D'accord? Bac kan ad d-tasem kunwi ad iyi-d-tinim ttzuxxuɣ s la vaisselle, ur ttzuxxuɣ ara. Ur xeddmeɣ rien du tout. Wallah lɛaḍim, ur tuminem ara, ruḥet seqsit. Ar la vaisselle di tbalizt. Wallah, ruḥet ad twalim l'aéroport n Lezzayer. Ad twalim ur d-wwin ara medden la vaisselle. Les services, service à eau, service à café, service à je ne sais quoi. Pourquoi ? Parce que di tmurt n Lezzayer, c'est moins cher que dagini. Alors, c'est pas la peine ad tettɛassam medden. Neɣ ad s-tinim, attan ad tessewway s le vernis. Ah, kunwi kul ma truḥem ad teskecmem ar tkuzint, ad tekksem, ad txedmem dissolvant, neɣ acu? À chaque fois truḥem ad txedmem ccɣel-nwen, ad truḥem ar dissolvant. Mi tfukem ad d-terrem, nekk j'ai pas le temps, kul 5 dqayeq ad tekkseɣ. Yaxi ssewwayeɣ i leɛmer-iw, setteɣ i leɛmer-iw. Ur d-tusim ara ad teččem deg uxxam-iw neɣ tusam-d ad... Live iḍebsiyen, oui. Deg Marikan xeddmen live iḍebsiyen. Ad d-skanayen iḍebsiyen, u ad awen-d-inin d acu ara teččem deg-sen, amek i settem deg-sen. Wagi isem-is savoir vivre. L'étiquette, ça fait partie de l'étiquette. Mais kunwi Leqbayel, kunwi Leqbayel. Ad susmeɣ axir. Xaṭer tennumem teqqarem treggem-d Leqbayel. Donc, d acu-tt Lina Bank-agi-ni? J'ai pas de sujet intéressant, ur m-yeɛǧib ara lḥal, ffeɣ. Voilà, téléachat, SBSB. Téléachat, mačči kan téléachat, non. Xeddmen-d, il y a des émissions spéciales. Iwakken ad sen-inin i medden, tagi d acu ara teččeḍ yes, wagi d acu ara tesweḍ daxel-is. Ur d-qqar ara belli que les Américains ur ssinen ara ad ččen, neɣ ur ssinen ad sersen ṭṭabla. Nekk ad d-iniɣ, kra n wayen awaliɣ ad d-iniɣ. Tesɛam timeɣriwin, ad d-tɛerḍem DJ, ad d-tɛerḍem, isem-is win iḍebbalen, ad d-tawim l'orchestre. Umbeɛd, medden akk ad ččen ad swen. A DJ-nni ula d taqerɛet n waman, ur s-tt-srusuyen ara ɣef ṭṭabla. Ah? Neɣ ad teǧǧem, beɛd mi ara d-tserbim i medden ad ččen, ad tɛeddim ɣur-s akkagi s ssniwa, ad s-tefkem ad iruḥ ad yerfed d acu ara yečč. Mais c'est pas comme ça qu'on fait. Kunwi tessnem, llan wiyaḍ ur ssinen ara, ǧǧet-ten ad ḥefḍen. Akka neɣ mačči akka? Bon, wagi la d-isrusuyen YouTube-agi, rǧu ad blokiɣ jeddi-s. Aya. Sɛiɣ ara lweqt nekkini ad supprimiɣ les messages. Llan medden bɣan ad walin Sonia ad d-tehder, même si je n'ai rien à dire. Ḥemmlen ad slen i lehdur-iw. Si ce que je fais ne vous intéresse pas, kul yiwen yelha-d d ccɣel-is. Ur d-keččmet ara. Je ne force personne ad yekcem. Wiza, Wiza, Nurdin, din, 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 atan di Facebook, serseɣ-t-id i wakken ad as-tesleḍ. I wakken ad twaliḍ, ad d-tefkeḍ ṛṛay-im. Hello. What's up? Do you need anything? Do you want this? I can make more. This. Strawberry. Okay. Donc, hatan d acu i d-nniɣ. Safi. Kul yiwen ad iɛass iman-is, kul yiwen ad iɛass ccɣel-is. Bɣiɣ ad sellmeɣ ɣef Ṭawes n At Weɛban. Ad am-iniɣ tanemmirt-im. Ferḥeɣ aṭas, aṭas imi hedreɣ yid-m. Ṣaḥḥit aṭas, aṭas. Merci, merci pour tout. Tanemmirt akk ɣef wayen i d-iyi-d-tenniḍ. Bɣiɣ ad sellmeɣ ɣef Nna Xdiǧa. Nna Xdiǧa, ttuɣ ur kem-steqsaɣ ara n wansi-kem, meɛna ẓriɣ leǧwayeh n Bgayet, d'après l'accent. Ttsellimeɣ fell-am aṭas, aṭas. Am d-iniɣ, am d-ifk Rebbi ṣṣber, xaṭer yewweḍ leɛfu Rebbi i wergaz-im. Ig Rebbi yeǧǧa-am-d lbaraka, am yerr Rebbi lɛiwaḍ deg warraw-im, u tanemmirt-im aṭas, aṭas ɣef wayen i yi-d-tenniḍ, ferḥeɣ aṭas, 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 nezzeh. Ayen din, ayen din, am akken qqaren ṣḥab, yeɛni deg qqaren ayen din, ayen din, At Buɣerdan, Agni Geɣran, Akkagi, ttsellimeɣ fell-awen irkelli, ad awen-iniɣ tanemmirt. Wid d tid yakk i d-yessawlen mazal ur sen-rriɣ ara, ad awen-iniɣ ṣebret fell-i. Mačči d yiwen, mačči sin. Tella yiwet tɣawsa nniḍen. Widak ad iyi-d-yeḥkun tiḥkayin-nsen, ma yella privé, ur sɛiɣ ara lweqt ad qqimeɣ privé. Ur sɛiɣ ara lweqt, nekk mi ara d-fkeɣ les conseils, ttakfeɣ-ten-id akk i lɣaci, i wakken ad sfaydin yis-sen. Ihi, tanemmirt imi d-tebɛem, tanemmirt imi d-teqqimem yid-i. Mačči d kenwi ara yi-yemlen amek ara kseɣ, neɣ amek ara kseɣ, ad kseɣ. Peut-être. Mačči d kenwi ad yi-yemlen amek ad ɛiceɣ, mačči d kenwi ay yemlen amek ad xedmeɣ, ay ḥerz Rebbi xali Google, akked ɛemmi Yahoo, kul ass qqareɣ-t-id. Nekk mi ara d-aseɣ ɣer dagi, ɣer ɣur-wen, ttaseɣ-d i wakken ad kkseɣ lxiq, ttaseɣ-d i wakken ad ḍseɣ. Iwaḍiyen a Sekkura, akken Iwaḍiyen qqaren ayen din, ayen din. Dɣa ttsellimeɣ yakk fell-awen, ḥemmleɣ-ken aṭas, aṭas. Acebbub-agi-inu atah, cwiṭ couleur naturelle, cwiṭ n ccib, cwiṭ n les mèches-nni i xedmeɣ. Tura aql-i ttṛaǧuɣ Nawal ma teddisidi i t-id-xdem ass-agi neɣ melmi. Voilà. Deg wass i yi-texdem, dɣa d Nawal i yi-ixedmen acebbub-iw, widak ur neẓri ara, nesɛa taḥeffaft dagini, di Columbus, Ohio. Ɣer ɣur-s i xeddmeɣ la teinte. Anda bɣiɣ ruḥeɣ, anda bɣuɣ iliɣ. Ilaq ad uɣaleɣ alamma d ɣur-s. C'est la meilleure. Tella yiwet di New York. Ttmeslayeɣ-d ɣef Tezzayriyin, Tiqbayliyin. Tella yiwet tḥeffaft di New York, xedmeɣ-d acebbub-iw ɣur-s, mais ur yeṭṭif ara. Xedmeɣ-t-id di Hawaï kif kif, xedmeɣ-t-id deg, alors là, win la Floride, c'est la meilleure. Ffɣeɣ-d kan, parapluie yuli-d s igenni. Nawal, c'est la seule i yeẓran d acu la couleur i yeḥwaǧ uqerruy-iw, ur thedder ara yid-i. Jamais tcawer-iyi-d neɣ thedder-as i ucebbub-iw, d netta i s-d-yettarran. Hatah. La dernière fois i rriɣ iman-iw couleur naturelle, xaṭer la couleur-inu naturelle, tettwalim-tt-id, tettban-d, c'est châtain foncé. La couleur-agi-nni n timmi-inu, tettwalim, tagi d la couleur n ucebbub-iw, mačči noir. Asfi zewǧeɣ rriɣ-t noir corbeau. Takḥluct, wehmen akk medden, qqaren anta-tt tagi, ansi d-teffeɣ tagini. Cemteɣ iman-iw, akkagi i d-nnan akk, mais nekkini iɛǧeb-iyi lḥal. J'étais originale, ulac tislit am nekkini. Llant akk des blondes ass-nni, ḥaca nekk. Rriɣ iman-iw d taberkant. Donc, voilà. Bɣiɣ ad d-rreɣ la couleur naturelle-inu, mais ur zmireɣ ara, xaṭer ccib-agi kul ass ad d-iteffeɣ. Donc, je suis obligée ad ttɣummuɣ s les mèches, akkenni ccib ad yexleḍ d les mèches, ur d-yettban ara. Ha-t-an ihi. Donc, ur ẓriɣ ara ɣef cḥal ssaɛa ara d-xedmeɣ live. Xaṭer ad ɛiwdeɣ ad d-sseḥmuɣ lqahwa-inu. Tuɣal tasemmaḍt. Ad sweɣ. Bɛed ad ɛerḍeɣ ad d-akiɣ. Ha-t-ah udem-iw 4 n ṣṣbeḥ. Voilà, Sonia. Akkagi giɣ mi ara d-kkreɣ deg yiḍes. Voilà. Tagi d nekkini, tagi naturel. Bla maquillage, bla rien du tout. Acebbub-iw mecḍeɣ-tt s ifassen-iw, s iḍudan-iw, i s-xedmeɣ akka, mbeɛd s-xedmeɣ cucu. Mazal-iyi s upijama. Ma tebɣam ad twalim. Donc, ha-t-ah. Tanemmirt-nwen imi d-teddam yid-i. Ḥemmleɣ-ken. Nseqsaɣ-ken-id leɛca. Nniɣ-awen-d ad wen-xedmeɣ DJ, ulac ula yiwen yerra-d awal, donc ulac DJ. Ad xedmeɣ tizlatin, y a pas de souci. Wid yebɣan ad yeslen di radio n Marikan, WCRS FM, tadwilt-iw ad d-ɛeddi ɣef 4 n tmeddit. Widak i izedɣen dagi di Marikan, tzemrem 4 PM, 4 heures n tmeddit, ay d-teslem di WCRS FM, dagi di Marikan. Xaṭer xeddmeɣ dans une radio américaine, i wid ur neẓri ara, sɛiɣ tadwilt isem-is Berbers from America. Ihi, voilà. Wid yebɣan, ma d wid iḥemmlen Facebook, ad iliɣ yid-wen. Ok, ḥemmleɣ-ken aṭas, aṭas. Semḥet-iyi ma yella ur d-ɣriɣ ara yakk les commentaires-nwen. Ugadeɣ ad d-ɣreɣ akkagini, yiwen ad d-issali sskeṛ. Dɣa, je préfère ad wen-d-hedreɣ yakk ɣef tikkelt. Imdukal-iw n Marikan lakk d Kanada, tanemmirt tameqqrant. Walaɣ belli mi ara xedmeɣ deg yiḍ, ɣef 7, 8 n deg yiḍ n dagi ɣur-i, 2 n ṣṣbeḥ n Lezzayer, tkeččmem-d s waṭas. Tanemmirt, ferḥeɣ aṭas, aṭas. Waqila ad d-uɣaleɣ ad d-rreɣ les horaires-inu n zik-nni, akken irkelli ad tesfaydim, wid n tmurt lakk d wid n dagi. الله يهديني. مازال يحكي معاك. إن شاء الله يجي يديك. هذا واش تحوس؟ هيا. Bloc. راجلي إن شاء الله يستكلف بك. يبعث لك missile. Voilà, ihi. Ha-t-an ihi. Nekkini kul ass ttwaliɣ amaynut, kul ass selleɣ, kul ass ḥeffḍeɣ. Beṣṣeḥ tikwal llant tiɣawsiwin ḥemmleɣ ad akent-id-iniɣ, llant tɣawsiwin nniḍen ttagadeɣ ad tent-id-iniɣ, ad d-ɣlim ɣef sseɛd-iw. Voilà. Donc, je préfère les garder pour moi. Tanemmirt-nwen, ttḥadaret iman-nwen, ar timlilit ticki. Mi fukeɣ akk ccɣel-iw, ukiɣ-d, ad d-akiɣ, ad d-akiɣ, xaṭer mazal ṣerɛeɣ. Mi d-ukiɣ bien, ad d-uɣaleɣ, ad qqimeɣ yid-wen. Akka, ar ticki, bye bye, bisous tout le monde.